Ih hnoi yie mbuo se mingh huaav muoz keu mv bung, tor deix lorz deix leiz-njoux biuv daaih nyanc nor. Baac naaiv nyei hnoi haic, zungv maaih deix haic camv muoz-doic gorngv daaih mv bung, lorz duqv biuv zaatc, maaiz duqv biuv kuv, biuv maeng, biuv yangh, mbuo oix norm mbuo ganh genv nor. Ih hnoi yie mbuo dauh daaih zuqv zunh nor, lorz jienv ndau jauv nor daaih, gorngv huaav muoz keu mv bung, lorz maiv gaax maaih janx maaih maaih fai mv maaih, maaiz norm baav nzuonx daaih bun gorngv waac ninh nyei. Mv norm hoc se yie mbuo dorh njiec mv bung jiex, nzauc huaav muoz keu mv bung. Hov, mv bung jauv naaiv zungv gaengh mingh jiex gorngv baeqc saeng, gorngv zungv baeqc longc heiv nyei jauv aac. Dorh nyei se mingh daaih mv baac maaih camv maengx, se maengx nyei, baac maaih deix baav dangh taux la'njoux biuv dorngx maiv gaax, se ga'ziex hnangv muoz-doic nor gorngv fai maaih camv heiv, mbuo oix nongc haaix nor gaeqv haaix nor. Yie mbuo wuov se 200-300 hnangv nor, wuov duqv lorz duqv buatc nor dorngx mv buatc. Haaix zanc naaiv, mbiaauc mv deix ndau se mangc zengv ngaanh aqv. Jangv naaic jangv hec, janx daaih ba'leih zaangc nor la'njoux biuv. Yietc norm yietc norm zorng, yietc norm norm horngz, mv ngaatc, taux mv ngaatc naaic ba'leih zaangc la'njoux biuv nzengc. Dangh mbuo huing jauv ndau njiec ndiev cuotv huaav ngaatc ninh mbuo lorz mangc gaax, jaax maaih maaih fai mv maaih. Mv bung ndau naaiv huaav cin naaiv haiz ninh gorngv daaih ba'leih jaax bun miuc, bun miuc ninh yiem ninh zuangx naaiv hoqc biuv daaih, ninh hiaangx dong daaih mangc naaiv. Deix se ba'leih la'njoux biuv, njoux biuv qangv daaih, taux mv ngaatc buoqv ba'leih la'njoux biuv nzengc. Thế bây giờ bán như nào? Bán thì theo cân à? Theo cân cũng được. Theo quả thì bao nhiêu? Thế. Ồ, làm sao bán theo quả được? Không. Đấy, quả bé. Ví dụ một tạ là mình bán thế nào, thường đây bán như nào? Ừ, thường là bán 2.500 một cân. 2.500 một cân à? Thế anh em nó vào trong này. Thì 2.000 một cân. Vào trong này mua theo bao, một bao có 20-30.000 gì đấy, ở đây có bán như thế không? Ừ, có mà. Ừ, ra đây nhà em ở đây. À, ra xem nó thế. Ừ, ra đây. Cả cũng được. Mua tầm này hết à? Ừ, nhưng mà thì nó có cái quả tầm này thôi, nó không có cái quả to. Quả to thì nó kiểu mình bán cái bán này thì nó Anh lấy dao gọt thử đi, gọt xem đi. Nó chín rồi. Quả đấy nó chín rồi. Dưới này dưới khác không? Cái như nhau à? Nó cái như hả? Cái này ngon rồi. Ngon lắm mà cái này. Ờ, có là ngon. Lấy dao gọt, anh gọt. Nhưng mà có loại là loại khác có dưới này. Dưới này dưới khác. Con này nó Nó chín là nó vàng, nhưng cái quả này nó À, mua mấy chục một cái chạp mua. Bên đấy cũng trồng nhiều nhỉ, bên bạn Cầm á? Nó mang ra tàu là Đâu, để cái hoa như nào hả chị? Để cái hoa như này nó mới vào được ăn. Các cái hoa thế mình gọt ra thì không có gọt. Naaiv hiuv hoc taux la'njoux biuv dorngx aqv. Deix loh nyei gorx gorx faaux gaeqv la'njoux biuv loh. Deix ndau aeqv, ba'lienh mienh naaiv, se maaic ba'lienh naaiv ga'ndiev. La'njoux biuv se ba'lienh janx-miuh naaic zuangx daaih. Yietc norm hlo hlo daic wuov nor naaic. Ba'laqc hlo haic lorh naaiv la'njoux biuv aac. Haav deix nyei sau. Jaax-zuqc dauh haav, deix dauh naaic haaix oc. Naaiv mingh yaac lorqc. Naaiv baav duqv mienh mun wuov deix nqi maah. Haaix? Buov deix se mv maaih naaiv mienh auv nzengc aqv. Mbuo mv guaix fingx naaiv gaeqv duqv gaeqv camv deix wuov, deix yiem wuov. Wuov deix nyei hlo haic maah oc. Gaeqv biuv loh. Maaih camv haic, maiv zuoqc nzengc yangh nzengc oc. Muoz-doic mbuo hnangv daaih mv daaih nzong ndeic aqv oc, hnangv maaih aqv. Ndau se maaih ndau gaeqv wuov. Biuv hlo nzengc aqv, jiex aqv. Mbuo jiex ndih nyei laaix. Biuv se maaih hlo hnangv nor, maiv ndutv nzengc aqv. Oix nyei, ndutv nzengc aqv. Mv baac liemh mienh gaeqv daaih naaiv hnangv. Naaiv nduov genv cuotv mv benx nongh wuov deix naaiv se aqv naaiv. Gaeqv taux zaqc duqv mbuoqc naaiv naaiv. Ov, ga'liaqc gaux nyanc naaiv lorqc. Gaux biauv kungx-maaih fu'jueiv naaiv deix naaiv nyanc naaiv lorqc. Gaeqv camv ga'zaqc kouv aqv. Naaiv yaac ih hnoi mv duqv nyei, mv zuqc leih ndaauv daaih. Zuqc diex leih janx naaiv nangv hnangv nor hnangv, njimv nyaaih gaax yie yaac mv fungc aqv. Naaiv hnamv zuqc haiz gaeqv camv haiz nyanc daaih haiz mbiev mv duqv haiz mv mborqc aqv. Maiv zaux se yaac hnangv nor. Qaqv, zorc nongc ndormx ndau njaangc cuotv ndiev, liemh njimv mbaeqc, njimv baav, zorc duqv nongc. Kouv cung aqv. Ngaih ziouc yaac gaeqv daaih jiex, gaeqv jiex, hiuv duqv daux hệ thống mv dorh buo maanc. Zorc naaiv hitv se hnangv nor. Zungv deix gorngv waac aqv. Daaih jienv naaiv deix yie guaih deix dapv jauv mbuonx aqv. Nzuonx loh. Naaiv, janx nyei biuv se hnangv naaiv, piex saa piex njuotv naaiv. Yo, qaqv ov, nyanc naaiv. Mv piex ndau naaiv se ba'lieqv jaa bun miuh naaiv zoux. Ndau nyei, naaiv maaiz jienv ni. Gengh nyanc yietc aqc nyei.